Сылгоймӕгтӕй хӕдзары мидӕг тыхми чи баййӕфта, уыдоны тыххӕй дзырдтой тымбыл стъол ӕмбырды. Мадзал аразджытӕ сты национ наукон чиныгдоны кусджытӕ. Ӕмбырды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы фарста фӕстаг рӕстӕг тынг апарахат. Ӕппӕты ӕвирхъаудӕр цау ӕрцыд Гӕджиты Регинӕйыл. Уый фӕстӕ фӕзынд ӕхсӕнад Хотӕ, зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм дыууӕ мӕймӕ ӕрбацыд 30 курдиатӕй фылдӕр. Ӕмбырдмӕ ма фӕхуыдтой бирӕ азты хӕдзары мидӕг тыхмийӕн чи фӕрӕзта, уыцы сылгоймӕгты. Уыдон фӕсидтысты, цӕмӕй сӕ бартӕ хъахъхъӕной ӕмӕ фыдмийы цауты тыххӕй хъусын кӕной пъӕлицӕйы хайадмӕ. Фембӕлды ма архайдтой психологтӕ дӕр. Уыдон куыд загътой, афтӕмӕй сӕм фӕстаг дыууӕ мӕйы ӕххуысагур цы сылгоймӕгтӕ ӕрбацыд, уыдоны нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Хоты уӕнгтӕ ма фӕнд кӕнынц сӕрмагонд центр байгом кӕнын. Арӕх сылгоймӕгтӕ тыхмитӕн фӕбыхсынц, хибарӕй цӕрынмӕ сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй. Центр хъуамӕ ацы хъуыддӕгтӕ аиуварс кӕна. Ахӕм ӕмбырдтӕ ма дарддӕр дӕр араздзысты. Хӕдзарон тыхми у ныры дуджы судзаггаг фарстытӕй иу. Уый хуымӕтӕг быцӕу нӕу, фӕлӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕлхатгонд чи цӕуы, ахӕм цау. Уымӕн нын ӕвдисӕн у, Ирыстоны нӕм фӕстаг рӕстӕг цы судзаггаг цау ӕрцыд Гагиты Регинӕйыл. Ӕмӕ абоны ӕмбырдгонды нысан уый мидӕг ис, цӕмӕй сылгоймӕгтӕ бамбарой, ахӕм цау куы бахауой, уӕд цӕмӕй сабыр ма лӕууой, фӕлӕ сӕ бон уа ӕххуыс ракурын исты специалисттӕй, психологтӕй, науӕд юристтӕй.